Gwion Prydderch, o'n i yn gwyr rhwng 1985 a 1990. Es i i'r chweched wedyn i'r coleg i wneud dylunio graffeg. Diolch yn fawr i Sian Thomas, na Sian Samuel oedd hi pan o'n i yna, a wedyn newid i Sian Thomas yn ystod fy amser yn gwyr. Hi nath roi fi ar y llwybr i fod yn ddilunydd graffeg. Nes i ddechrau cwmni fy hunan, neitha byn ar ôl gadael coleg, ac o'i dal i weithio yn y cwmni yn y nawr, ac yn neud ambell beth arall, fel sgwennu llyfrau ac adnoddi tai. Atgofion melys iawn o fod yn gwyr, wedi mwynhau yn fawr chwarae rygbi, dawns y gwerin, ac yn ffodus iawn i gael y cyfle i fynd i Canada gyda'r ysgol. Oedd hwnna'n brofiad gwych. Diolch yn fawr gwyr.